Ba, ingnek dun ma, school dunpo nang chabo hi. Hala, council pen bang, along, along. Hala Guwahati pen bang, along, along. Hala isi alam nang, nang, kachini nang, nang, sakuri nang, nang, la sakuri bang, ko, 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 oh, seta nang process selang ko, claim kelang. Ta hai bang, pide tadi. Nang bang ke jale pusita mojong sela sakuri jongsi nangpi pulote mane claim dunji tel hedi. Claim dunde te mane dak osomar. Isi alam ke te lapu area nangthu nangpek chok ma mate kaprek ha lapu konani adin nangtoi pulote koson nang osomar. Lapu area nangkok pudi. Aja department along sitame hedi. Oh, lapu ma. Oh, oh. Oh. Along ke department bang iseram lapu area na thaja department na kita chok lo hedi mane nang bang claim thek lo hedi claim pok lo hedi nang bang. Ke non lai sam lo hedi chelang. Lalo ke non isi pen bang ke hala, kachisong atum isi chak ba pini le bidung Karbi Anglong le asong atum ba pini party atum la la non nangpi bang le ajali pusa le hala atum mati di ala di atum ruling party atum mati. Kaprek atum Karbi khei an nang atum isi chak bang de asong. Asong atum bang nang kechak dun nang sakuri karman. Laden si Nangthang atum nangkechak ateng pen, nangklem pipi pen, nangpipi si pen, nangklem bang, nangklem pipi. Bor isi dun ko, oh, sur bang ke. Tano next pen non son ladak ako personal non son ako humri tung bang bang dun. Oh, sur bang ke lagi suluk sudak lo mane, mane son bang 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 dun ulo mati. Kami nang kap, nang lapen, der pen lagi nang son ako bang bang dun. Rong sar atum. Chang non te, ajali pusai dun khei lo. Tum dak pini nangkahumri-i nangkok alamthe sap o nelitum ahin pen chethan kangtung alamthe lahelo. Athema pi apot ma pulo tangte kedamtang ladak Phangchohem kadokave ta itum Karbi Anglong arat do-an ta chini hurlo. Ladak Phangchohem Jirikindeng mate Chirinthepi ladak nelitum pini nanghumri-iklo. Lasi labangso alam aphuthak abangke nelitum kaningje dam kangtung abangke PGR VGR kachesong along pensi alangli sitame apran dam nanglo, lapusi labangso apran kedamdet pen nelitum pini nelitum nanghumri-iklo. Athema halaso PGR VGR kachesong abang pute nelitum ladak Karbi Anglong avedet, nelitum Delhi si do-ikok amatsi nelitum halaso abang nangchetongdun thekthedet, lasi pini abangke ladak kepamukang, kepamutikang kadokave la family asomar mate la achor latum aphan nangkelang aphansi itum pini vanglo. Lasi non itum ladak vang pen non itum kematha dam mate itum kethek dam long alam abangke lahelo. Ilitum Karbi atum aphan chijinso meme. Athe pi apot ma pulo tangte labangso alongri aphan kachematha pen ajok mate labangso longle phelang aphan kacheraikomji pen ajok anuttin atum sitame abangphutin atum sitame ahem pen bar si chisongdunlo. Lasi ithe pen langdam pulo tangte kachisong ahut abang lake do nangpo, mesenlo, majok atum sitame chisong nangpo seta. Ako aphi langdam thutanglo, langdam thulo pulo tangte itum kachisong pen ale abang ke mo ke-arji keding sa ale long nangji pusi nelitum ahin pen abang ke mathadam mate ningjedam ingtung athe kachisong pen labangso athe abang ke aling pen sitame long nangji pusi nelitum pen ta mathadam athe lapu chisongpo, hangjopo, hangjojopo, ame karlaplappo la chek atheng ason sokpun ame asonpo aphi abang ke ingsamri. Non ko-an dak kachinghon dak ik ba dak kachinghon akorte atum sitame alangtum asomar kachelana japhan non alanglitum lake sung dolo. Athe pi apot ma pulote labangso kachisong si alangli sitame dunlo. Dun pen alangli non lapuson apran dam nanglo, osomar bangphli non pamotikanglo, non alangtum non ME school si porhe bom atum high school ta alangtum lele lang. Ante alangtum a-family atum a-future atum aphan ke komatsi pangrengpo mate komatsi langponpo lake apo ason an ke majok ta dak ke mane langdun abang ave mati di. Lasi non ilitum a-ik sitame alangli Karbi Anglong mate la longri longpat la kachinghon pen ajoine alangli ta chisongdunlo, alangli dunlo, apran damjuilo. Lasi nelitum kipudamji abang ke lalo, nahok chisong ke chisongdetpo to, ilitum sitame kalukson ma itum Karbi atum si lukson kai sitame kedamtang hadak Tapan Meghalaya along pen sitame la ta ason nangthaklo. Alangli labangso Karbi longri aphan chematha, longri ahoi adui aphan chematha chisongdunlo ta alangli apran dam-ikjuilo. Lasi lason nangthaksi non ladak sitame Jirikindeng dak Phangchohem sitame ik sita la ta lasonlo. Lasi non nelitum kethe keding kachiningri dam abang ke lahelo athema sorkar atum sitame non labangso kachisong along abang ke ardi pidun pen kopisi Karbi Anglong atum kemang ma lake kadokave ta chinilo apotsi non ladak Karbi Anglong ke ilitum ke atala chot athema asabi ke lake Assam. Assam pute lake Himanta alongsi dolo. Lasi kadokave atum sitame ladak kachisong pen non ilitum la Karbi Anglong jitu kemang abang ke kemesenji aphan pulo tangte a-pressure mate alam abang ke bisikoi ilitum aphan akam nangkepachunpi thekji mate nangkerap thekji abang ke lake Himanta chot, Himanta sir si alang ke nangrap thekji. Athema itum ke dak Karbi Anglong ke isi tala lapen halake haladak Assam abang ke achabi lo. Lasi non neli kachiningri dam kangtung mate ako non neli kipudam kangtung ma non ladak a-family atum alanglitum non nangkachethan un pen nelitum non dak osomar aphan sitame sapsavet hormu sitame nelitum pajirlo lapen ahem asor nangkachethan un abang ke jitu la kachechak atum abang sonni aphuthak abang alangtum plengponlo pachin arjuponlonglo. Sonni aphuthak abang alanglitum la tangka ahin abang ke longlo, sonni kachechak ta council pen ta longlo, lapen ke state pen sitame longlo sita non alangli kachiningri abang ke ison dolang la sakuri mate la sakuri la alangli hem asor avedet lo apotsi la osomar aphan chelana-i aphan ajakong ave la apotsi ako isi kadokave kethe keding atum aphan ta kachiningri ke lahelo, labangso ahem asor aphan abang la boreng avarsai le pi asonte pusi nelitum Women KSA hoi pen chiningrilo. Lalo lapen adun cho abang ke ilitum politics pu pathethe ra itum Karbi khei an pu chematha ra kachinghon mate kacherap abang do asonte pusi neli ahin pen mathadam. Lahelo.